langmani paithakni kuma kothoma bwsani paithak bwkhak. Khorang agulio porifru khoroksa kokborok manya agulini tiprajak riya bai khapurjak laikha. Pora paimani logi no khorang job bo mangkha. Phiya riya pora paisukliani bagwi kaisa sep kaham bufasong bono yafar manliya. Khorang o job manthani bini hamjakma bwrwini buma bufa exam ni answer sheet paiwi kwbangma rang sabaika hinui buinikhugo tai salaima khwnao. Riya jephru rwng nok kotoro khorang no nugo afro no khapurjagwi thango. Oboni bagwi no khorang no borokni nok rok phunugwi khorang ni khao jaga swnamwi nahao. Khorang tiyeleo sebuk manmani yagulo borok no kai borwi rio agulio no riyani buma bufasong. Khorang ni tabuk bwsak simise o bwsak no chaloknai bihik tei bihikni nukungse. Sebukni dormai tei phone joto bihik bai segwi nahajago. Social media tei bwrwi bai kok sawanai hinui. Kok sanani bagwi phone kwrwi painani bagwi rang kwrwi. Sebukni rang hapmase bihikni joint account o. ATM rok joto bihikni thani. Office o thangwi kifil drop rang yafarjago haikhe no bini sal laio. Salsa bank o thangwi khorang slip bai rang uthokmani bumano kisa porokni chathok rok paiwi rohorna hinui. Phiyaba rang karimani SMS bihikni oro thangwi joto rang segwi nahajago. Khorang salsa watui manjagwi belai no lomkha. Phiyaba kebo jairok khlainai kwrwi bihik bo salfaikhe mwsawi social media o upload khlaina obo se bini samung. Phiya obo bai mungsa phano manya. Khorang bumano muito manjagwi agi sakhamya hinkhe banthu tabuk bahai wngkha hinui swngmarok. Kwpalo yak seremkhe sakni mathiya khorogo phunangwi sakda tongphlaka hinui naimarok. Yakungo twi bai thokbai silmarok. Bwsago kutsa bwthwi silmarok tini bini mokol twi joto nuhurwi phaijago khorang. Khorang sakisa kwchangwi rutugo bini kakani bwsarokni number datong. Ulokhe rang bag kwchamo naiwi mano kokduk number. Khorang uansugo o thaio ang tei tongwi manglakha. Ani thaiano ang thangsinai. Obo hai alongo saifano tekto oro tei tongwi manliya hinui uansugo. Obo hai uansugwi call khlaima khna horo hohom dodom kaplaima khorang. Bini kakani bwsajak mwnai slwkma kawi kabjak saharo dara dakti phaidi yong bwrwi no nuda nurukno nurukya. Dakti phaidi hinui phone toni rwo. Khorang mokolni muktui chagya yorwi phaijago. Kebono sayai no para o phaina bagwi Radhanagar bus station bwkhago lamrio.
Bebrok kaklay norok belay no kaham tong na bebrok amo kaham no tongo norok obohai channel no sajakhanke channel no subscribe khaidi tei like share comments khlaini no tapok di obohai tebo katal kothoma manane bagai bebrok okothoma no obosakti no tone risinai phainayo tebo katal khanato kothoma to nahinai kogribai tini orno ma busasinai belai no hambai kogrubai kusugo kathun